ton œuvre. Tu n'as fait qu'écouter des chants. Tu n'as fait toi-même que chanter. Tu n'as pas écouté parler les hommes et tu n'as pas parlé toi-même. Quel livre as-tu lu, en dehors de ceux qui conservent la voix des femmes et des choses irréelles? Tu as chanté, mais n'as pas parlé. Tu n'as pas interrogé le cœur des choses et ne peux pas les connaître. Disent les orateurs et les scribes qui rient de te voir magnifier le miracle quotidien de la mer et de l'azur. Mais tu chantes toujours et t'étonnes en pensant à l'étrave qui cherche une route intracée sur l'eau létale et va vers des golfes inconnus. Tu t'étonnes en suivant des yeux cet oiseau qui ne s'égare pas dans le désert du ciel et retrouve dans le vent les sentiers qui mènent à la forêt natale. Et les livres que tu écris brouilleront de choses irréelles, irréelles à force de trop être, comme les songes.